Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Химпром» предприятин ертсе пыракан директорӗпе Вячеслав Курсаковпа тӗл пулчӗ. Ҫӗршывра экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те ку компанире ӗҫлекенсен шалӑвне 10% ӳстерме тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма май тупнӑ. «Химпром» республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Сиенлӗ производство пулнӑ май хӑрушсӑрлӑх правилисене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Ятарлӑ тумтирсӗр тата противогазсӑр кӗртмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев цехсенче пӗрре мар пулнине, ҫакна хӑй куҫӗпе курса ӗненнине каларӗ. Калӑпӑр, цехсенчен пӗринче водород перокисчӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пулӑшнипе хут тата пир-авӑр шуратаҫҫӗ. Пӗр талӑкра кунта 200 тонна яхӑн водород перокисчӗ кӑлараҫҫӗ. Цеха автоматика хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӑл ӗҫ йӗркине минутсерен, ҫеккунтсерен тӗрӗслет. Тепӗр икӗ ҫултан кунта ҫӗнӗ цех хута каймалла. Пысӑк хӑватпа ӗҫлекенскер 50 тонна яхӑн водород перокисчӗ туса кӑларӗ. Кӗҫех глифосат кӑларас енӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Ку проектпа 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче, 2016-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн терӗ Вячеслав Курсаков. Ҫулталӑкри тупӑша та предприяти ӳстерме палӑртнӑ, 7 миллиард тенке ҫитересшӗн. Ытти заводра ӗҫлекенсен шутне чакараҫҫӗ пулсан «Химпромра» ахӑртнех пысӑклатаҫҫӗ. Нумаях пулмасть 200-е яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем юсав енӗпе тӑрӑшакансем. Ҫапла майпа производство пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика.